I hunte pai datdat e takte ken zong nawh gen mahmah ning, na nawh ngaih mahmah mai vo maw taw. Nu Thiam in pen keu ngak dan hi tuak in ah. Hih bang ka tuah khak zong Pasian deihna khat om hinte ci ngei maw? In tuni kong gen nop pen misite koi dan hiam cih tawm hong gen nuam ing. Na zak ngei uh tawh kibat kei leh zong Lai Siangtho ka simte na na sim kik leu cin maw taw. Hin cin tua khit takteh manlang pen hong gen ning in ah, i tel kei leh a Lai Siangtho mun teng na ciamteh un la na sim kik un cih tua hong gen nuam ing ei. Topa'n thupha hong pia ta hen. Inntekte zong Topa'n a tate maw taw hong kepsak ding a, Pasian pen ei a ding i pa hi pah lel hi, i nu hi pah lel hi. Tua hi man lau ding bangmah om lo, leitung pen Pasian in mihing a bawl a leitung luah ding a bawl hi in ah, vantungah mihing om nading kibawl lo ahi ve. Kum 4000 bang a pai khit takteh, Adam a mawh khit kum 4000 bang a pai khit takteh, Topa Jesu in ah Johan a lian 14-na, note om nading va bawl ning ci hiaihiai pan ahi ve. Tua ciang mihing pen leitung a luah ding ahi zongin ah, Adam hangin kiluah kha lo in ah, Pasian in eite hong it manin ah mun hong bawlsak in, tua nangawn zong tawntung hi lo maw? Ni khat ni ciang vanthak leithak ah tawntung lut ding hi hang. Lai Siangtho sim ning, Korintu masa a lian 15, a neu 51. Kuamah kim in a theih loh thusim khat na ngai un. Eite khempeuh a si khin ding i hi kei a, thakhat thu-in a kikhel vat ding i hi hi. Eite khempeuh Lai Siangtho sungah bel mihing a i pian nak leh sih loh phamawh dan hong gen napi in thuhilhsia, ahi zongin hih Lai Siangtho sungah a si lo zong om ding ci mawk hi. Cihnopna ah Jesu hong pai kik a mi siangtho teng lak takteh, tua tengah a nungta lai eite i hih leh si lo ding hang a, kikhel ding hang a thakhat thu-in. Amen. Mitphiat kal sung kikhel ding hang a, Jesu dawn ding ci hi. Vantung pen mitphiat kal sunga mangvat a kahto ding ci lo hi aw, hih Lai Siangtho in bang ci hi? Mitphiat kal sung thakhat thu-in kikhel ding hi hang ci. Tua bang kikhel ding? A si thei pumpi pen si thei nawn lo pumpi tawh kikhel ding hi. A muat thei pumpi pen muat thei lo pumpi tawh kikhel ding a, kikah nai lo ding hi. Pawlkhatte kah pah ding kisa hi. Hi dek suai lo hi. A Lai Siangtho in bang ci hiam a nuai-ah, 52-na, pengkul nunung hong gin ciangin mitphiat kikal sungin a kikhel pak ding hi. Bang hang hiam cih leh pengkul hong gin ciangin misite a si thei nawn lo dingin hong tho ding a, i vekpi-in i kikhel ding hi. Van kah ding ci nai lo maw, rapture pai hang. Misi khempeuh a si thei nawn lo hong tho ding ci mawk hi. Pawlkhatte hih pen a sim takteh i sih nak leh vantung kipai lo in ah lei sungah ki-ihmu phot. RIP kici ngeingai maw taw. A taktak ahi lo hi. I kha pen Pasian kiangah tungin a tun nading a tung hi khin hi. Ahi zongin a si thei pumpi pen a hun tung nai lo ahih manin ah lei-ah a kituh hi. Tapidawten bang hangin lei-ah pumpi tuh tangtang i hiam cih leh thupi mahmah hi. I pumpi pen gupsa ahih manin. Amen. Thupi mahmah, kihal lo hi. Elijah pen, Elisha pen hong sih takteh kawhawm sungah kikoih in ah kum khat hong cin takteh misi khat hong pai kik in, tua kawhawm sungah hong pai uh leh tua misi in Elijah guh a omte hong sukha leh nungta kik ci. I pumpi pen i sih hang thupi mahmah ahih manin Topa deihna bangah i phum kul hi. Ni khat ni ciang tho kik ding hi. Halleluiah. Amen. Nakpi cite Topa'n thupha hong pia ta hen. A muat thei pumpi pen a muat thei lo pumpi in hong kikhel ding a, a si thei pumpi pen a si thei lo pumpi in hong kikhel ding hi. Rapture pa nai lo maw taw, kikhel ding. Tate Thessalonica masa a lian 4 a neu 13, sanggamte aw, lametna a nei lo mite bangin na dah luat loh nadingun a sisa mite omzia ding thu na theih nading ka deih hi. Jesu si-in thokik hi ci-in i up mah bangin Pasian in Jesu hong paikik ciangin amah a um a sisa mite zong hong tonpih ding hi ci-in i um hi. Pumpi pen lei-ah kituh mah ei. Ahi zongin a sisate, khate pen Pasian kiangah a tun ding leh, tu laitak ahih leh vantung paradise ah a tun ding leh Jesu mi siangthote la ding hong pai takteh hong paipih kik ding hi ci hi leitungah maw. Neu 15-na ah, Topa thugen note kiangah kong gen uh thu in, Topa hong paikik ni ciangin a nungta lai eite pen a sisa mite tawh i kimuh ma-in Topa tawh i kimu kei ding hi. Tua hi a thupi mahmah. Lengto pak lo ding hi hang ka cih tua hi. A sisa nuthiam i muh ma-in, a hinga i muh kik ma-in Jesu kiang pai lo ding hi hang. Tua hi ve, a thupi mahmah. No kei le a Lai Siangtho na sim kik un. Amen. Nuthiam pen zing ciangin rapture hong pai leh nuthiam pen a si thei nawn lo pumpi tawh hong tho ding a, eite tawh kimu ding hi hang. Mate a lian 27na, a neu 51, 52, 53 ah Jesu a sih takteh bang hong piang hiam cih leh, Jerusalem biakinnpi a kidalna puanpi kikekin, a puan kikek bek hi lo bang ci, a sisa han, mi siangthote hante a suang a khuhnate kitamkham hi ci. Tua panin mi siangtho teng tho hi ci mawk hi. Tua pen thawhkikna masa hi. Hong thawh takteh Jerusalem khua sungah hong vak ngeingai uh hi ci mawk hi. Na sim un. Mate 27, 51, 52, 53 ah. Tua bang tektek mahin i nuthiam zong zing ciang rapture hong pai leh hong thokik ding a, eite tawh kimu ding a, pawlkhat bangin nang a si kong sa ve nuthiam, deldalte bang ci ni hang khemkhem ci lai ding hi hang nupi pawlkhat in maw. Bang hang kimu kha ding hi hang. Mitphiat kala kikhel ding pen a muat thei pumpi pen muat thei nawn lo ding ci hi. Thu um mite i lametna tua hi. A um lo mite le tu laitak bang le na omna gamte un ah a upna uh ah pa ma bawng khawng a pa uh ei mel kithei lo, a nu uh ei mel kithei lo, a sanggamte ei mel kithei lo. Ahi zongin ei Pasian thu umte pen Jesu Gumpa Topa a sangte pen Gumpa bek a sang lo ding, Topa zong sang ding ci hi. Amen. Pawlkhat ten um ziau leng vantung kitung ci hi. Na hih kei le buai ding hi hang. Tua ahih manin Jesu tawh kikhawl ding hi hang. Amen. Piancil a lian 5na sungah bang om hiam cih leh Pasian tawh kikhawlkhawl Enoch. A nuntak sung pen kum 300 le kum 65 nungta in ah, ahi zongin Pasian tawh kum 300 kithuah ci hi. Pasian tawh kithuah ahih manin Pasian in leitung gimna a piak ding tuicin a tunsak ding teh gimna ama tung tungsak nuam lo ahih manin, Pasian tawh kikhawl ahih manin, paubanna nei lo ahih manin Pasian in lakhia ci leitung pan. Mate, Piancil a lian 6na zong gen lai hi. Noah zong ama khanah paubanna nei lo ci hi. Amen. Tua ahih manin Pasian in leitung mi khempeuh a thah ding ciangin amah pen tembaw tawh tui tungah lamto ci hi. Elijah zong Pasian tawh khantawn kikhawl ahih manin Topa in lakhia hi. Tunin nang zong Topa tawh na kikholh leh rapture ah pai ding teicia hi cih tua hong gen nuam ing. Amen. A um mawkmawk bek hi lo ding, Topa tawh kikhawl ngiat ding hi hang. Tulai hun tak ciangin ah tapidaw tampi takin thu i gen takteh um ziau leng manta hi a, baih pen a Pasian hong sepsak hi. Man hi. Tua leh nungzuite bangci nuntak hiam en ding hi hang. Nungzuite ei danin ututin a om hiam? Nungzuipite ei danin ututin a pau hiam? Ngaihsun dih ni. I Topa hong pai leh i pai mah diam? Tunin nuthiam bel a pai leh pai loh ding nang le ken zong thei lo, Topa bekin thei hi. Mi khempeuh vantung puak dingin ah kei Topa in hong sawl lo a, lungdamna thu gen ding hong sawl hi. Amen. Tua ahih manin tuni-in a om lai, a nungta laite zing ciang bangci ding thei kha ngei. Topa in i nuntakna hong la hileh, ahih kei leh i nuntakna a bei hileh leitungah zing ciang koi teng i tung diam? Tuni tak koi teng i tung diam? Tua ahih manin tuni-in hong pai mimal khat ciat i cidam liailiai nak leh a si dingte hi hang. Zatui ne kawmkawm a sawtpi nungta to ding, si veve ding. Tua ahih ciang a si veve ding pen i ngaihsut kul hi. Si mai ding maw, siak ding kithei lo, kuamah ama khan om lo. Naupang zong kum tam lo pi ci a si hi. Naupang gen thadah a nu sungah om lai naungek zong si maw taw. A si thei khempeuh a si hi. Ahi zong tuni-in ah i tel dingin ah Jesu pen Gumpa bek a sang lo ding hi hang a, i Topa in zong sang ngiat ding hi hang. Tua hileh teicia pan hi cih tua hong gen nuam ing. Topa in i vekpi in thupha hong pia hen la, innteekte zong Kha Siangtho in hong hehnepsak ta hen. Amen.